Amun sakadi asapunika, renteh pawacanan Ida Sang Hyang Indra, né mangkin kacawis, kacawis olih Ida Hyang Kuku. Nunas lugra, nunas pangampura titiang Ratu, sesuunan titiang. Rauh titiang mriki, sampun janten tan prasida ngenakin, tan nganutin sapangrauh panangkilan iriki ring swarga loka, dekil macuil titiang mriki. Lintang tuna daging sastra Tiosan ring punika, titiang sampun rumasa jugul titiang ring sananing daging-daging aji sastrane Ratu. Wantah mawit manah bakti. Sane angge titiang jalaran pedek tangkil mriki. Duaning subaktin titiang majeng ring anggan Palungguh Ratu. Ledang Ratu mapaica. Wenten raris sane mabuat sapangrauh titiang mriki, tunas lugra Ratu, ledangan, ledangan mapaica ring pasikian titiang jugul puniki. Anggen titiang bekel puri. Wenten raris paican anggan Palungguh Ratu, mangda ja wenten anggen titiang bekel irika ring kauripan titiang ring jagat sekala. Napi mawinan titiang purun mapinunas sakadi asapunika? Duaning titiang éling inget titiang ring padéwékan titiang, kalintang tambet titiang nika, nika sané mawinan. Taler kawéntenan kawéntenan titiang irika ring jagat sekala. Indrian titiang Ratu tan prasida antuk titiang mungelin ngilangin. Lan guminé sayan wayah. Nika taler kawéntenan ring jagat pada, jagaté ngancan-ngancan méwehang. Ledangan-ledangan mapaica ring pasikian titiang. Kadarmané sengkepangih. Sengkil pisan antuké ngamolihang kadarman irika ring jagat pada. Sané encén patut, sané encén piwal, ngejeg pateh kawéntenan ring jagat Kali Yuga sakadi mangkin. Papinahe sayan nyungsang. Pakayunan i manusa ring jagat Kaliné puniki sampun janten lempas. Nget sayuwakti tiwal pisan méweh antuka mapiteket. Napi malih mapaica mapawéwéh tatua-tatua. Sané patut sengguh wali. Wénten raris sané mapiteket, sané mapawéwéh, sané patut nika kasengguh iwang.